Manggalaning jagat Bali, Wayan Koster taler madué kawagedan ring widang kesenian. Parindikan puniki kacihnayang tatkala Wayan Koster ngrauhin karya ngenteg linggih ring Pura Agung Pakusara, Désa Adat Serokadan, antuk makendang gamelan Bali. Ring selagan galah nampenin pandemi COVID-19 ring Provinsi Bali, miwah nyanggra tamiu pemerintahan, manggalaning jagat Bali Wayan Koster, sané kasarengin Wakil Bupati Bangli Sang Nyoman Sedana Arta, ngrauhin upacara karya tawur pamungkah, mupuk pedagingan, ngenteg linggih miwah padudusan, sané kamargiang ring Pura Agung Pakusara, Désa Adat Serokadan, Désa Abuan, Kabupatén Bangli. Manggalaning jagat Bali Wayan Koster taler naenin antuk nyobiahang kawagedan ring widang kesenian Bali, sané pinaka tetamian leluhuré nguni sané adiluhung, nemoning Saniscara Kliwon wuku Wayang Melintang. Ring sajeroning ngamargiang upacara agama puniki, samian uleman miwah krama taler kantun becik nglaksanayang protokol kesehatan COVID-19, sakadi nganggén masker. Gubernur sané pinaka lulusan ITB puniki taler nyiagayang galah antuk makendang kasarengin sekaa gong ring wantilan Pura Agung Pakusara. Ngawigunayang dresta warna petak, manggalaning jagat Bali Wayan Koster sané wit saking Désa Sembiran, Tejakula, Buléléng puniki, waged pisan makendang tradisional Bali. Para penabuh taler semangat tur urati pisan antuk magamel ring galah inucap. Tios nyuguhang makendang tradisional Bali, kasarengin para penabuh sekaa gong, manggalaning jagat Bali Wayan Koster taler nugesang majeng krama, yéning dané mautsaha pisan ngwangun Bali, sané kadasarin antuk visi Nangun Sat Kerthi Loka Bali, sané wantah matetujon nangiang tur ngemit kasucian miwah kasukertan jagat Bali. Juliana nguningayang.